Í dag góður dagur. Þótt ég viti vissulega ekki nákvæmlega hvað framundan, þá veit ég að jákvætt viðhorf getur bara gert daginn betri. Í dag hef ég þó reyndar tilefni til að vera sérlega vongóður, að því að ég og Egill tökumaður erum á leiðinni í ævintýraferð út í Grímsey með Norland Air. Halla, við erum loksins lendir, það svolítið þoka úti en það er samt alveg bong og blíða. Það bara geggjað veður, eins og ég ávallt hérna. Þokan verður farin eftir smástund. Og þetta svona svolítið ævintýralegt aukalega að fá svona þoku með. Já, mér finnst það líka. Og svo áttu eftir að sjá hana eftir bara í ljóma. Á hverju hefur við von hérna núna í dag? Þetta verður óvissuferð fyrir ykkur. Nei, ég ætla ekkert að segja ykkur neitt of mikið strax. Nei, við erum bara að fara að hringja inn og... Ég ætla bara að fara að sýna ykkur þessu paradís hérna. Já, það er bara óvissuferð, við förum með. En Halla, þú ert ekki fædd hérna inni? Nei, ég vildi ofta að ég gæti sagt já, en þá væri ég bara að skrökva. Af hverju komstu hingað og átt að vera hérna? Ég kom hérna fyrst þegar systir mín flutti hingað fyrir 20 árum síðan. Og ég bara, það var bara ástu fyrstu sín, ég bara fjall fyrir eyjunni, náttúrunu, mannlífinu og bara öllu sem hérna. Ég bara get ekki slitið mig hérna í burtu. Ég er búin að reyna. Það er bara ekki hægt. Það er kannski samt svolítið erfitt að lýsa þessari upplifun, þessari náttúru upplifun sem maður er að fá hérna, finnst ég. Það er eiginlega ekki hægt. Það er eins og ég segi ofta fólk að spyr bara hvað er það sem þú sér þarna við þessa eyju hérna út í Raskati? Ég segi þið verður bara að koma og sjá þetta. Og þetta er bara þannig og það er bara sérstaklega við sumarið en líka við veturinn. Það er bara náttúran svo sterk og bara veðráttan og allt þetta er bara svo, maður verður einhvern veginn svo rosalega tengdur. Þetta er einn af mínum uppáhaldsstöðum í Grímsey. Ég segi einn af vegna þess að ég get eiginlega aldrei gert upp á milli þeirra. En ef ég er búin að vera of lengi í landi, eins og gerir stundum, þá þarf ég alltaf að byrja að koma hingað, bara til að ná í jarðtenginguna. Og þú veist, ef maður er hérna og þú hlustar, þú heyrir í sjónum, þú heyrir í fuglunum, þú veist, kemst ekki nær bara náttúrunum og upplifuninni. Hvað eru margir sem er heima hérna í eynni, veistu það? Sko, samkvæmt pappírum þá held ég að séu svona 60-70. En ég myndi nú segja að þeir sem eru svona hérna allt árið með fasta búsetu, þeir eru ekki náða 30-35. Já, það er ekki fleiri en það. Nei, því miður. En þá eins og með atvinnu hérna í eynni, hvað gerir maður? Þú bara gerir það sem þarf að gera. Sjávarútvegur er ennþá helsta atvinnugreinin. Ferðaþjónustan er að aukast, en hún er svona bundin yfir sumarið eins og er. Mér finnst hún samt vera að teygja aðeins í báðar áttir. Lundin er komin hingað í lok mars, byrjun apríl og ég hef alveg tekið eftir því að fólk er farið að koma líka svona fyrr. Það var meira með ferjunni til dæmis síðasta ár heldur en þar á undan. Og það er alltaf yfir veturinn er alltaf einhverjir. Sumir eru að koma bara til þess að upplifa myrkrið, einangrunina, bara kyrrðina. Og ég segi líka þó að mér finnst sumrin æðisleg og ég eru veturinn líka alveg geggjaðir. Ég var búinn að lesa það áður en við komum út í eyjuna. Hér væri mikið og öflugt fuglalíf en ég átti ekki alveg von á þessu. Hvert sem maður lítur, þar eru fuglar og hvar sem maður er, þar heyrir maður í þeim. Það lítur nú kannski ekki út fyrir að vera neitt voðalega hlýtt úti. Ég er algjör kull að skræfa, en hér er ótrúleg bong og blíða þrátt fyrir þokuna. Þetta er bara svona ævintýra blær yfir þessu öllu saman einhvern veginn. Það sem er líka að gera þetta svo geðveikt er andrúmsloftið hérna. Við erum alltaf þótt að mjög tært og gott heima inn á Akureyri. Hérna er þetta allt annað. Þetta gerist ekki ferskara hérna. Guli vitinn í Grímsey fer ekki fram hjá neinum sem heimsækir eyjuna og það nú líklega markmið með vitum almennt. Hann stendur ekki opinn fyrir ferðamönnum en við vorum svo heppnir að hitta á vitavörðinn sjálfan
og hann var ekki lengi að draga lykilinn úr rassvasanum og hleypa okkur inn í smá sýnisferð. Sko, vitinn byggði 37. Hann byggði 37? Já, 1937. Og þá hann bara steyptur upp, sko. Svo ekki gert meira það árið. Og 38 þá farið að ganga frá honum alveg gjörsamlega. Og það kveikt á honum þá haustið. Já. 38. Já. En svo það bara 1 ár. Þegar stríðið brýst út. Og slagt á honum. Já. Þetta maður svo vanur þessu, sko. Já. Var nú að gera þetta sem maður eiginlega mann eftir sér. Ég var 7 ára. Ég var 7 ára þegar hann var byggður. Sko, svo merki hérna. Hvað merkir þetta? G-R-Y. Það þýðir það. Það er hljóð sem hann sendir. Þú heyrir hljóði. Já, það er G-R-Y. Fyrir Grímsey. Já. Sko, ljósið 20 sekúndur var hringinn. Það er 20 sekúndur? Já. Það hringir á 20 sekúndur, Þetta er mísefn á hverju vita. Og skipaði geta séð það með því að líta klukkuna. Hvar ég? Já. Ef hann sé vita, þá veit hann nákvæmlega hvað hann hvað ljósið ekki að sjá, sko. En hvað það sem heldur gangandi í þessu starfi að vera vita verður í, já, hvað, 50 ár? Já, fyrsta júní. 1. júní. 50 ára. Já. Það bara svo gaman hans. Já. Hugsa eitthvað, sko. Já. Já, hugsa bara eitthvað, sko. Hérna í Grímsey ég að labba götu sem ég veit hreinlega ekkert hvað heitir, enda eru Grímseyingar ekkert mikið að nota götuheiti. Hvert aukt hús á bara sitt nafn. Nýja-Sjáland, Sólberg, Grenivík. Já, þetta er öðruvísi en virkilega skemmtilegt. Hérna í Miðgarðakirkju í Grímsey að finna lista yfir alla presta frá 1254, takk fyrir. Hvort sá listi tæmandi veit ég ekki, en það hlýtur að fara ansi nálægt því. Þessi kirkja hérna byggð 1867 úr rekaviði, hún heldur betur snotur. Já, sjálfur með persónulega tengingu hérna til Grímseyjar. Hérna langafi minn, Steinólfur Geirdal grafinn. Hann var skólastjóri hérna inni og byggði fyrsta steinhúsið sem hann flutti inn í með konu sinni Hólmfríði 1928. Það heiti Sólberg og það í dag gistiheimili Gullsól og það ætlum við að gista hérna í þessari ferð okkar. Þau áttu saman 10 börn, elsta barn þeirra, Bragi Geirdal, það langafi minn. Manni finnst alltaf mikið eins og maður sé komin á einhverja allt aðra plánetu hérna. Þetta sem hérna út allt, þetta eru þúfur. Og ég veit ekki alveg hvernig þær urðu til, en það sem ég veit að þær eru alveg magnaðar. Ímyndið ykkur að leggjast hérna, engi símar, ekki neitt. Bara kyrrðin, þögnin. Þetta maður ekki að upplifa á hverjum degi. Það búið að lofa mér óvissuferð og það sannarlega verið að standa við það. Við erum á leiðinni á Breiðapall, hvað það veit ég ekki, en ég ætla að komast að því.
Núna er nálgast það að vera eins norðarlega og við getum á eyjunni. Hérna er bara áfram sjór, haf og ég veit ekki hvað, ég sé ekki einu sinni lengra. Við erum á leiðinni á Breiðapall og þar á maður víst að komast í tengingu við náttúruna sem er engri lík. Núna erum við rétt að vera komin niður á Breiðapall og þá fáum við loksins að sjá hvað þetta snýst allt saman. Þetta útsýni sem að fuglarnir hérna í björgunum hafa allan daginn. Það er smá úði hérna, maður finnur ekki fyrir honum en maður sér hann komast að. Við erum bara alveg við hreiðrin og fuglana. Já! Ertu að grínast? Grímseyingar kunna sannarlega að standa við stóru orðin. Mér var lofað óvissu og ævintýraferð og alltaf þegar ég held að ég sé búinn að upplifa eða sjá þessa miklu óvissu eða ævintýri, þá er ég dregin á stað eins og þennan. Þetta er alveg ótrúlegt. Það skiptir eiginlega engu máli hvar maður er á eyjunni. Það er alls staðar eitthvað nýtt og magnað að sjá. Við erum með löngu farnir að sjá það að einn dagur dugir ekki til þess að skoða alla eyjuna. Við ætlum að gera okkar besta. Hingað eru konur á stað þar sem að heimamenn tína eggin frá rytunni eða skeglunni eins og þau kalla það. Setja reipi hérna niður og kíkja inn í hellinn til þess að tína eggin. Einhvers staðar á þessum slóðum á síðan að vera gat í gegnum eyjuna. Hvort að það er rétt veit ég ekki, en sagan er allavega skemmtileg. Grímsey liggur á heimskautsbaug, 41 km frá norðurströnd landsins. Hún er 5,3 ferkílómetrar að flatarmáli og 5,5 km að lengd. Þótt eyjan virðist kannski ekki stór úr lofti þá leynur hún á sér og því mikilvægt að gefa sér góðan tíma ef maður ætlar að upplifa það sem hún er upp á að bjóða. Halla, hérna er kúlan. Já, hérna er nýja fína kúlan okkar. Nýja listaverki okkar sem er nýtt kennileiti fyrir heimskautsbauginn sem gengur í gegnum eyjuna. Hérna erum við búin að labba yfir þá nú erum við komin norðan við heimskautsbaug. Og hérna erum við að horfa í gegnum heimskautsbauginn sjálfan og ef þetta er ekki magnað þá veit ég ekki hvað. Þannig þetta er ákveðin áfangi sem maður nær þegar maður labbar hérna. Já, það er það. Og margir bara fara að gráta og þetta er mikil upplifun þegar fólk er að fara yfir bauginn. Þetta er svolítið labb frá bænum samt. Þetta er það, já. Þetta er 3,7 frá höfninni, 3,7 km frá því þar sem Sæfari kemur. Já. Og þannig að þetta er töluverð ganga, en hver sagði að þetta verið eitthvað auðvelt að fara yfir heimskautsbaug? Nei, akkúrat. En þegar maður getur horft hérna í gegnum kúluna og það er þá nákvæmlega þar sem baugurinn liggur í gegnum, já. Það er alveg þannig. Og þess vegna snýr hún svona og með gatið hérna í gegn til þess að sýna hvernig það liggur í gegnum eyjuna. Já. Var ekkert mál að koma þess hingað? Jú, það var töluvert vandamál. Það hefur búið að taka svolítið langan tíma en hún er komin og verður hérna þangað til 2047 þegar hún fer út af eyjunni. Já. Þetta er eini staðurinn á Íslandi sem maður getur gert þetta? Þess vegna getur farið gangandi yfir heimskautsbaug, já. Þetta er hvað, 60 og... Þetta er 66,33. Já, Breiðagarða. Já. Akkúrat. Þannig ef við löpum hérna hinum meginn aftur, þá erum við komin aftur sunnan meginn. Og þá getur fundið að miklu heitara þetta meginn. Já, það er svolítið, ég hef prófað það. Halla, þetta er ekki samt bara heimskautsbaugurinn, þetta er listaverk líka. Já, þetta er listaverk sem heitir Orbis et Globus og var hugmynd sem vann. Og upphaflega hugmyndin var svo að heimamenn myndu rúlla henni þá fjarlægi sem baugurinn fer á hverju ári. Já. Ertu til í að hjálpa mér? Ég verðum að vaða í þetta.
Þetta gengur ekki mjög vel. Nei, við verðum kannski að fá fleiri til að hjálpa okkur. Já, við erum að fara inn í bæ og ná því. Já, við náum við fleiri. Halla, nú eru hvað í Básavík? Nú erum við í Básavíkinni, sem að við köllum oft líka Costa del Grímsey. Já. Hér komum við oft á bátum og förum hérna inn í, og förum bara hérna í sandfjöruna og kveikjum eld og grillum og krakkarnir leika sér bara í sjónum. Já, er ekkert mál að komast hérna niður? Það er hægt að fara hérna niður með gjánni, en ég myndur svona ekkert mæla með því endilega. En það var nú gert hérna áður fyrr, þá var farið hérna niður til að sækja vatn. Og gefur þessari spænsku Costa del Sol ekkert eftir sinna? Og þessi bara betri ef eitthvað er. En það er alveg magna útsýning hérna líka alveg yfir núna. Og það er líka alveg frábært að koma hérna á bát og sjá hérna upp í bjargið. Þetta er bara rosalega flott þarna. Og þarna myndast alveg pollur á sumrið því að það er skjól sko, í öllum áttum nema vestanáttinni. Já. Og svo þegar sólin er búin að skína þarna, það verður bara sko, sjórinn er alveg það heitur að þú þarft ekki eins og þurrgala eða blautkúning. Já, einmitt. Geðveikt. Og svo ertu bara með lundann og fuglinn alveg fyrir ofan þig og í sjónum og hérna er það líka sem við erum að bjóða upp á snorkel með lundanum. Já. Og svo geta verið bæði snorkla hérna með lundanum og líka það er komið lína út í sjó frá þar sem við vorum áðan hjá kúlunni og það er komið lína sem er byrjað að snorkla yfir eða undir Heimskautsbaug og það er bara mjög spennandi. Akkúrat. Það er margt að vera hérna við höfnina á Grímsey. Hérna fyrir aftan mig er Krían veitingastaðurinn. Það er minnsta kaffihús, já, liggum við á landinu, svo segir þeir allavega. Hér er hjólaleigan og svo er það nýjasta. Það er pylsuvagnin. Þar getur maður fengið sér pylsu, ís, já, og fiskipylsu líka. Þetta er djúpsteikt með jalapeno og alls konar dumsi. Mæla með. Þessi er geggjur. Nú er ógeðslega góð. Komin austur fyrir eyjuna, eða austanverða eyjuna. þar sem bara endalaus bjarg hérna og fuglur svo þú sér. Þetta austurhliðin af eyjunni. Hvað heldur þú að hafa komið oft hingað? Hingað? Já. Það eru ykkur 100 skipti en ég fer aldrei nógu oft hingað. Nei. Og ef ég frétti að það er eitthvað að fara að báta, ef mér stendur til boða að fara með, þá fer ég. Já. Ég sleppi því aldrei og mér finnst engin ferð vera líka annarri, sko. Þetta er alltaf... Það er alltaf eitthvað nýtt. Það er alltaf eitthvað nýtt og alltaf jafn mikil upplifun. Það eru margir fuglar í loftinu núna. Þeir voru ennþá fleiri þetta rétt áðan en samt fannst mér eins og það væri enginn farinn úr eyjunni. Já, ég veit. Já, ég sæti ennþá bara hellingur í bjarginu. Já, þetta er ótrúlega fjöldi. Þetta er bara fuglaparadís hérna. Þetta segi ofta að þetta sé bara eyja fuglana. Þeir stjórna þetta ásamt náttúrunni og veðrunni. Mér finnst þessi staður bara dásamlegur í alla staði. Þú vilt hvergi annars staðar vera en hér? Nei, helst ekki. Og vonandi get ég í framtíðinni bara verið hérna allt árið. Haft atvinnu af því og verið hérna allt árið, það er minn draumur.
Klukkan, hún var núna akkurat að slá miðnætti hérna í Grímsey og einmitt þegar maður hélt að eyjan gæti ekki toppa sig, þá býður hún upp á eitthvað ótrúlegt. Og ef það er til eitthvað sem heitir fullkominn endir á góðum degi, þá er það nákvæmlega hér. Og við ætlum ekki bara að horfa, heldur ætlum við líka að hlusta. Það hefur komið að því eins og með alla aðra góða daga. Þeir taka einhvern tímann enda. Við gjörsamlega týndum tímanum hérna og við gjörsamlega týndum öllu plani hérna. Við okkur tók ævintýri og óvissa og góðan hátt. Fólkið hérna, fuglarnir, hljóðin, náttúran, orkan hérna er alveg mögnuð. Og maður hefði alls ekki vilja eyða neitt styttri tíma, frekar lengri tíma. Eitthvað er Grímsey. Takk fyrir mig.